pan nes i symud drosodd 7 mlynedd yn ôl, sy'n ni byth yn meddwl bysa fi siarad Cymraeg fel dwi yn rwan. Dwi wedi dod o hyd efo mreiddwyd, really. Mae ddysgu Cymraeg wedi newid lot i fi yn fywyd. Dwi jyst rhan o pethau gwahanol yn y cymuned o'r herwydd yn siarad Cymraeg. Ac dwi wedi deall fy hoff chwedlau yn llawer mwy dwys trwy'r gallu eu darllen nhw ac eu adrodd nhw trwy'r cyfryngu iaith lle cafodd nhw eu ysgrifennu. Achos dwi'n teimlo mae o'n mwy pwysig i cleifion medru siarad y iaith naturiol iddyn nhw. Os maen nhw mewn poen neu stressed, mae o'n naturiol mae pobl yn mynd nôl at y iaith. Maen nhw siarad cartref. Da chi'n just cael mynediad i pethau mwy anhygoel, mwy wahanol, a da chi'n just teimlo bod chi'n just rhan o cymuned mwy. A mae just profiad gwych, mae wedi bod yn dal yn bod profiad wych i mi bob dydd i ddysgu Cymraeg, so y siarad Cymraeg. A mae just great, mae really yn. Dwi eisiau ddangos i bobl eraill bod yn bosib i wneud. Dwi ar ôl siarad efo pobl eraill yn Gymru, maen nhw'n dweud, mae rhai pobl yn byw yma ers 20 mlynedd a dyn nhw dal ddim wedi pico dim Cymraeg i fyny. A dwi'n meddwl i fi hun fatha, pam ddim? Achos mae'n ddigon hawdd a mae pawb awydd helpu si. Bydd yn profiad da a swn i'n annog pawb sy'n byw yng Nghymru neu sydd yn caru Gymru i dysgu iaith y nefoedd.